ljudi, ovdje je Buda Games PC, dobrodošli nazad u Minecraft. Šta ćemo igrati? Igrat ćemo... Šta bi mogli? Sljedeće. Igrat ćemo ovako. Yes. Igrat ćemo Micro Battles. Da. Za početak prvo Micro Battles. Koji sam tim? Hoću biti plavi. Plavi, bo najdraža boja. You joined plavi team. Yes. Idemo. Yes. Nas je samo... Aha, 4 nas. Učinilo mi sam trenutak da nas je 3. Ali nije. 4 nas je. Ovih je 3. Bježem. Ok. Ovo budemo slušati. Op. Yes, pobjeda. Op. Op, pazite. Sad ćemo da vidite odmah vratite. Čuo se malo. Eto da ti pomognem, a? Prosto ako malo laga. Stvarno nije dobro nego servera je. Tako da... Nemojte se ljuditi. To je to, ostali smo 3 na 3. Da, jedna smotana. Yes! To je to ljudi. Ako mislite što ima ženski skin, to je zato... To je zato što nemam svoj account, imam sve slične pa... Yes, pogodio sam ga. Ne. Trči na njega, trči pre. Yes. Kako ga ja nisam uvijek, brate milo. Op. Ajde, još jedan zeleni je ostao. Ok. To je pobjeda. To je to, ljudi. Ili ipak nije. Da, pobjeda. Eto ga, prva pobjeda. Yeah. Tako se. To. Yes. Eto, prvo. Odigrat ćemo još koju. Incinerno, puno, dobro. Može biti malo duža epizoda, tako. Ajde, join us. Vidite, malo smanji mogućnosti razgo. A ne želim, eto. Spod ćemo ovako. To treba početi. Hop. Evo da, player sad 4, yes. Samo odite to. Ne. Nemojte da ulazite tu, ulazite, ne. Tu ću ja, brat. Ništa izgleda da neće igrati. Idemo da briljus. Ops. Nešto me zavalo. Bežite tamo. Odigrat ćemo. Jednom da brižeš. Ne zanima me tim. 29 mislim, a uzet ću si bomber kit. Zašto ne? Mogu imati dijamante i sve. Nemam 10 godina koliko, opet to nešto ima. Prešto ti radiš tu budaletina jedna? Počinje. Krap. Ajde, popust. Idemo. Koji sam tim? Da, ne mogu sad pisati, što, prostite. To je njeni počeo.
prosta, živcira me to, znaš, neće smijeti što nema. Kad mi to ide na žice, pa ne mogu. Pokupi što više drveta, možemo. To. Sve pretvoriti. Idemo. Manjanje. Op. Opa, cupa, hop. Hop. Jop, jop. I bum. Kabum. Kabum. Evo ga, prosto ako je malo mračno, sad ću da je bakice koje, samo da napravimo kramp. Skupamo 3 kamena, imam 4 ajrona, već to ekstra, to pravi. Tu sam negdje vidio kole,